Edo miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn flwyddyn 2050 rhaid cael newidiadau radical yn y gyfundrefn addysg. Mae'n yn golygu mwy a mwy o ysgolion cyfrwng Cymraeg a pob un plentyn yn gadael ysgol medru siarad Cymraeg boedd yn ysgol cyfrwng Cymraeg neu ysgol fel arall. Mae yna cyfrifoldeb ar pob un awdurdod lleol i ymateb i'r her yma ac i ddangos trwy'r cynllun ystrategol addysg Cymraeg sut mae'n cyrraedd y nod.